Dihita saluhutna akadamang dainang na haulongi hami di bagasan Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringanan marsada ni roha may hita lau para de rohata dinalaho manangin hata ni Tuhan martangnya kita. Dame ni debatan na sumurung sian saluh na roha imana mga ramoti ati-ati roha abdo pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Amangin ang hata ni Tuhan na tolhas tuhita di may san buku Kolose bidutolu ayat 5 rodia 10 sada jauh kami mau do hata ni Tuhan. Atong bunuh hamuna maruas muna akan na ditanoon parmainon ahudaron riting ni roha hisap-hisap na ruaro di pangahution ima perdebatahon na liban aleni akkaido lalu rimas ni debata diulahok kamu na do akkai na julu tagan di bagasan ngulumuna alay anggunuain bolokok kamu nama saluh nai rimas muruk hajahaton pangisahion hata barang sisyan pamangamuna unang mamarsiga busak kamu anu nga ditanggal hamu jolma na buruki rap dohot akka parulaun na jalanu nga disolukok kamu na ibarui na pinaimbaru asa tadaun na rupa ni natumopa ibana dang mardia ibar di si Junani manang Jahudi na marsunat manang naso marsunat bangso na liban manang bangso na sumaju dope hatoban manang anak mata Kristus ido tahe saluhna jale di bagasan saluhna ido yang gosahana amangin ang jodong di tonga-tonga niya kaparngulota maoldo pehita mengajari jolma asa paubaroha maoldo pehita mengajari jolma asa unang diulahop be akka hagyot na kapardagingon na maralo tulomo ni rohani debata baka sa jododokok kami amanginang sa sahala dang bakalaboy iba na berubah di tonga-tonga niya kaparngulon na molo dang jumolo imana menyadari akka kesalahan na bahkan jolma nang sadar pe kesalahan na belum tentu torboy muba nah di bagasan turpu jamitaon takasdo di pasahat apostol Paulus soso manang pangajarion tuhuria Kolose asa takas dirajumi nasida naung pinay baru ni Kristus do nasida buasa tung masariko pangajarion no di pasa apostol Paulus alana memang di huria Kolose ragam akka pengajaran naro alai gudang do pengajaran ni palipehon haporsiaon sian Tuhan Yesus Kristus ujung na hala karistepe saya dong na terpengaruh saya dong do nunga porsiahian ni matu Tuhan Yesus Kristus gabidang porsia bemusena nunga masuki bana tu horong siton Kristus gabi haluar bakat di tonga-tonga ni halak orang karistepe tongdo terjadi di nasida orang dinggan orang ni halak Yahudi nang Kristen sadya tong nasida do ikut Yahudi do halak Junani sebelum Kristen mamereng saluh na kana masaima takasma di sosoy apostol Paulus di pasa apostol Paulus ma asatung masa takas dirajumi nasida naung pinay baru ni Kristus do nasida parjolo sahali di bagasan hata ni Tuhatta di apala partikyanon
di do apostol Paulus do atong bunuh hamuna marwas muna akan naditanoon parmainon hahodaron riting ni roha hisap-hisap na roa rodia ka panghaution ima pardebatahon na lemak. Jadi asabu hita di paimbaru di bagasan Kristus manang asabu tapataridahon naung di paimbaru Kristus sita ikon bunot tado akka hagyo na kapardagingon ruas muna martudu-tudu doon tuaka hasomalan hagyo na kapardagingon naung jojot taulahon baka mungkin na jojot tabereng do akka humaliang ta na di do apostol Paulus do asa unang be ima taulahon ni ima kaparmainon aka haudaron aka riting ni roha buasa memang ditiki adorang so ditubus Kristus sita idu taulahon na marlapatan berarti aka jolma na mardosa do aka jolma na dirajai dosa do na mangulaon salhunay alay dung mate Kristus si jala hehe ibana diari patoluhon pataridahon naso dosaibe mangarajai jolmai alay Kristus nama mangrajai jolmai ala naung Kristus nama na mangrajai jolmai berarti akka ulaon ni dosa na selaon dang be ulahonota Kristus manesa dosata Kristus pai baro kita Kristus manogu hita sian hamatian gabe tuhangoluan na marlapatan berarti Kristus nama na apuna kita di tonga-tonga ni nguluton. Ale ni amanginang. Mulu adong no pe di tonga-tonga ni akapar ngulota. Na totong no pe mangulan akahagyo na kapar dagingon. O matiki na amanginang tatinggalon sa ulhunay. Las didok do muse di bagasan hatan itu hataon. Aha do muse si bolok konota. Manang sita di konota di tonga-tonga niya kaparngulota na salaon ima akarimas akamuruk ni roha aka hajahaton aka pangisahion hata barangsi sian pamangamuna manang ima bolo di bahasa Indonesia cakap-cakap kotor pale-aleo jolma ikon bahkan na unang beadong dihita marsigabusan ikut tinggal homa saluhu nai. Nah, sonari tasulik ki majomanat. Kira-kira na adong di bagasan turupukon. Dia ma na adong dope dihita. Ubek kami waktu 5 detik. Sada 2 tolu 4 5. Na molo nunga dapot ta manginang aka pangalaho na soture na adong dope di bagasan parunglota. Omatikina hita manadikon saluh nai omatikina hita berkomitmen di tonga-tonga nya ka parunglota na so taulah besaluh nai. Alay naik kon paimbarota na madirita naik kon mangalaka na mahita di bagasan hati gora dok lomoni rohani di mata. Aleni amanginang. Aha do komitmetta. Sen hata ni Tuhanon. Hobar tu jahan gabijal menebar di bagasan Kristus. Na parjolo amanginang. Marhite-hite hata ni Tuhanon. Naing tapatuduhom ma. Na gabijal manaung dipay baru di bagasan Kristus sita. Na soolo behita mangulahon akahagyo niya kadagingon. Mulai sadaryon. Jadi tadok kemanat amanginang. Nunga ditubus Kristus sau, nunga disesa dosaku. Nunga dipitori Kristus sau siya nakapangalahok ku narubii. Ikot tadi konok ku nama pangalaho narubii. Alana nunga mangulu Kristus humoko pau. Jadi alanong mangulu do Kristus ditalo Kristus do hamatiani humoko pita. Jala Kristus do Tuhan na tahapor siyai aleni amanginang tauloy mapangajaran na
Unang tadokon Kristus taha porsiai. Kristus sima tuhatta. Alai lipe akka ulautta selomoni rohani dibata. Gabi jolma nai baru di bagasan Kristus. Sai maka pangalahu na rubi. Tading masaluhu nai. Gabi marpangalahu nai baru mahita. Hubar tulomoni rohani dibata. Imana parjolo. Na paduahon amanginang. Marhite-hite turpukon. Iko patari dahonot tado. Nang gabi jolma nang dipembaru di bagasan Kristus ita. Marhite-hite aha. Marhite-hite pamikirion. Unang adong be akka pangisahyo di hita. Bahkan unang adong be akka parbulat-bulatan. Jadi amanginang. Mungkin naselaon. Adong dope musutta. Adong dope mungkin nasoy mata maap po di tonga-tonganya kaparngotta. O matikina tapasolho dirita tunasida di bagasan hati korang. Marsi sesa dosa mahita. Asa unang marsi hisahan. Yaki kami amanginang. Selama hita mangulu di bagasan pardagingon. Aka pangisahion pasti do imataulahon. Manias ni hasya kadongatta. Madokon dang donga ni. Namolo di hatan itu ana dokon. Dang mardia ibar di si Junani. Manang Yahudi. Na marsunat manang naso marsunat. Bangso na liban manang bangso na somaju dope. Hatuban manang anak mata. Kristus ido tahi saluhna. Jadi jangan kita ibaratnya memandang rendah orang lain. Menjadi ada kesombongan di dalam hidup kita. Jolma naung dipai baru di bagasan Kristus dan adong be gijang ni roha. Justru nadok ima akka toruk ni roha. Jangan kita merasa gabe Kristen seakan-akan orang-orang yang luar biasa diprioritaskan. Alana gudang na songon yamanginang. Dumpar halado ibana. Iko si pasangapo motorusom. Alay tabolok kum masaluhu nai. Tabolok kot amanginang. Unang be marpangalaw si songon ihita. Unang be adong pangisayo dihita. Unang be adong parbula-bulato dihita. Unang be adong kita memandang sebelah mata orang lain. Karena apa? Karena semuanya itu tidak diinginkan oleh Tuhan Yesus dari kita. Yang diinginkan oleh Kristus dari kita. Hasadaun ni roha. Habasaro di bagasan debata. Jalana di igil debata siak kita. Ima gabe buhita saudulan. Doakan na asing di bagasan hati gorang. Hido jolma nang pinay baru di bagasan Kristus. Naparpudi sahali amanginang. Adong masada carita. Adong masahala na mora. Imana luar biasa na morana. Jala sajujud de manyubangon. Manyubang. Moloro imana tu sada gereja. Sa diigil ibana do. Bahkan sa do imana do ima tu gereja i. Nang roa tu gereja muna. Baik kamu na hudulakku. Las doroha di mana hudul di julo. Jala gereja pelak luar biasa las na. Majakon di mana. Puasa. Alana gereja majalo subangan. Imana pe ya di pa burnang-burnang matoros. Ale di sadetiki marsahit ma amat ton namoran. Marsahit tung masay posasi tutu sahit na. Bahkan nga dia tong imana mati na may mamana. Ale pas di posa di sahit nai di jo imana mapadita manangyakon. Roma padita manangyakon di mana. Jela di pasah masudinang hadirio di amatton ni matu di bata. Malum amatton. Malum amatton siya nakasahit na. Jela di rajumi amatton ma di bata do na pamalum imana. Jadi dung malum imana gabi berubah mah amatton. Lam burju, lam denggan. Roy mana tu sada-sada gereja dan pola marbuah-buah pe.
selalu hudul imana di pudi, jala sa jok do ibana manyubang nang pola ima di titik ko bedo kana asing. Isa detik hera majudan na di dokma. Pak, kita mau ke agenda kita ke sana. Apakah harus saya informasikan? Itu mana daong. Isu kuna judan nomma bahasa Pak. Biasanya ta informasi do asa ima unang aha, asa diboto nasi dan rohita. Ami dok di mana? Ternyata nang pedi pasanga pau di julu. Di pabua-bua na hulehon. Di tiki marsahi tau. Dang bui sangapi mabenau sehat. Hulang Tuhan hidup. Diajari Tuhan hidang songoni jelma na porsia. Dang songoni jelma na dibagasan Kristus. Amanginang sia caritai bodo dapot tamutihan na arga. Amatay dung ditadai mana tutu si tutu Kristus. Dang boy sanga di mana, dang boy mora di ibana, dang boy siadongan na paluahon hosana manang nama banhipasi mana disima dong kesadaran. Maka kita juga demikian. Jol manang dipai baru di bagasan Kristus ikota sadari do dang adok ima sangap di bagasak kita sabik. Ale hulang di Tuhan itu sangap. Jol manang dipai baru di bagasan Kristus dang adong bedi ibana gijang ni roha. Ale akatoruk ni roha do. Jol manang dipai baru di bagasan Kristus dang pola oleh pedi paburnang-burnang dirina. Ikon ni masarobang dodohatan itu kan molo tumpe marsilo leon unang pola diboto tangan siamun na di leon tangan siap birang. Ido na di igil debata jol manang dipai baru di bagasan Kristus. Mar pangalaho maroha songon Kristus isabing. Alana Kristus ido na paluahon jala manesa salu akadusata. Bahkan holang Kristus isabing do nagabe bu majamin nguluton manotong di harajon na. Aleni marpangalaw makita khubar tulomoni rohani debata. Amen martanya kita. Moliate hupasa rohan nami tuho Tuhan nami. Nunga taruli hami Tuhan marhite-hite hatam. Diajari ho kami asa gabi jolma na baru di bagasan Kristus. Patugu haporsan nami patupahon ni Tuhan. Unang bisa robak kami do portibion. Unang behami marpangalaho na maralo tulong ni roham. Moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.